kwenzekile konke okwenzekileyo ke bethunani benibonile izinto ebeziphuma ngoxolani sabelo. So into eyenzekayo ke that day kuphuma izinto zikaVuyokazi kanye around this like that hour, well within 30 minutes umayeni waposta ifoto, which is the same thing awakha wayenza uVuyokazi etrenda. Then abantu baya kuloo foto yakhe bafika babhala izinto ezazimini ke, andanoba wayidelete loo foto noba zisekhona na. So ngoku uye wafaka iifoto zakhe and then kuyogqibela ifoto wabe ehleka, and I was like, hey umayeni ingathi ngokuhle kuVuyokazi because ibhizi sethuka into ezenzekayo ngoVuyokazi, and then yena nangofaka ifoto and le ehleka kuyifaka ekugqibeleni. Ngaqomba hayi mhlambi ndim nanku utata Musa Mseleku akuphuma istatement after uVuyokazi ekhuphe istatement ntontontoni yabo, wafaka ifoto inguye noMpumelelo nomntu wefamily babe kwimembeso. Yeah. And then ke ngoku the next day le mini uVuyo wakhupha ngayo istatement sakhe, utata Musa Mseleku wafaka ifoto inguye noMpumelelo sana, uMpumelelo ehleka, wabhala ke caption engazi thetha ntoni nantsi niyayibona. So abantu bangena bathi oh uhleka uVuyo, yazi ba shady nafana nithi hayi yekani bakamSeleku bayaziphilela but bayakwazi uhlala bangapost. Kutheni ke bazawuposta ifoto ezinjana around the time kusenzeka lento bahleka uVuyo because abantu behleli besitsho bathi yo inoba akusahlekwa eMzumbe yonke lento yenzekayo, and then bona ke ngoku befaka ifoto behleka. So sizawutsho kanye abantu bazawutsho vele bahleka uVuyo okanye we gonna wonder. Anyways, akho nto bendiqonda ndifuna uhleba loo nto leyo bethunani because ke abantu behleli besitsho yo inoba kuyahlekwa eMzumbe. So eMzumbe ingathi kuyahlekwa but ke ukubahleka undercover bacifa mhlawumbi sizoyiqaphela okanye they don't care. Ayi asiyazi bethunani, but ke thina sisalinde ngoku uthando neSthembu, sisalinde izingane zesithembu. I can tell you guys but they've started filming. Khona into endikhe ngayithi tshe baqalile ufilima, but ke sabuya sihlebe ngaleyo. Khanetshona niba nicinga ntoni ngezi foto zifakwe ngabakaMseleku ngokusenzeka lento kaVuyo? I-coincidence? I don't think so. Mamgobhozi uyabona kwivideo elandelayo. Bye.